Salam. Muriani Tuhata na hina holongan di Tuhata Yesus Kristus na adong di bagas joro ni Tuhata di tikion suang songoni ma di ruas ni huria na mangihuton par minggu nonon marhite live streaming di bagas nabe. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Alanaing pukota ma par minggota taparade ma roha dohot pikirata martangi yang nahoho mahita di bagasan roha. Amin. Tabuka mamasuk marende mahita sian buku ende nomor 574 ayat sada satro di ayat tolu di ayat patoluhon rap jongjong mahita saluhutna. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songono doninna Tuhan Jahoba, hehe maho, marsinondang maho, aina Roma nama nondangi ho. Jalaha muliaon ni Jahoba bicar di atasmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amana marsiroha, hudok kami mauliate tuho, sian nasa rohanami. Ala dijauho kami sian haholomon tuhatiuron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondimna badiai mahami, asalam gaddaha porseon nami, jala asalam badia parangenami. Unang marlidang binahen ni portibion. Asa sahat hami rab dohot akan na porsea di guarmu. Tu hangoluan na sora suda. Marhite-hite anak haholongan ni roham.
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sikat nipatik di parminggota sadarion ima di enecian 2 Korin 10 tolu ayat 10 sada. Ope ale akadongan sai lasma rohamuna sai olo mahamu patoguon jala apoan sada mapikiramuna radoti hamu madamei asa didongani debata para parholong roha jala pardamei hamu. Ima sahatna rab martangia mahita mangidogogo siat tuhata. Saya pargogo imahama. Nanglaon nahombar tepatikmi. Amin. Tapaunduk marohata manopoti dosata nagodangi di jolo ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husuk guli hami rimasmu. Marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalosion nami.
unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahata baga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosatta. Songon sitong na mangolu au, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadik kondalan na asa mangolu ibana. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Tangihon hamuma hata ni debata, turpuk epistel di hari mingguan, natar surat di Pesalmen 40, mamuka sian ayat sada saat rodi ayat onom. Ende sian si Daud. Setong do hapo si Jehovah, jadi dipaleleng ibana dirina tuau. Jala ditagihon alu-alukku. Jala Daud gijang, sian godung halonongan, sian dore napil hot, jala di pajongjong tothu, tu atas ni dolok batu, marsi hohot lakka lakakku di bahen. Dungi dilehon muse ede naib baru tu bagasan pamangaku, puji-pujian tu debatata, laddo nawarna singasa, gabe mabiar nasida, jala marhopo santu Jehovah. Martua mabawa namambahen Jehovah haposan. Jalana soolo marbalik paihuton hijang rohai. Akan apa ula-ula gabus. Torop doaka holonganan dohot sakap-sakap dibayak ho humokop hami ale Jehovah debataku. Dang tapa jojor tuho nang penaing baritohonotku jala paboaku.
dang parpajojor tahe di bahen toropna. Ido sahatna martua doa natu mangihon hatani debata jalanau pepsa. Amin. Amin. Ta tindak ko maha porsiaw tai, songon nahina tindak ko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap manta mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargog na suatu dosan, na tumopa langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman tubuhan si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, ipanguman ni silatus, namate tarpaja lo ibana di hao pinor silang, natua tubanua turu, namulak mangolo di hari patoluhon, namanaik tu surgo, lau undul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na soha tu dosani, disima ibana pa ima maulak sogo tu tanaon, mangumi halak na mangolu dohot namate. Aku porsea di tondi Parbadia, kadong sadahuria nabadia, atau panyala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia taina mandok, mulak mangolu sogot bagi ni halak naong mate, do dia ngoluan asora sudah. Amin. Kor El Sadai.
Tabege matik ting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguan. Salam. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tabigi majolo titik namasa dohot aneng masa di huriata. Na parjulu guarni mingguta. Mingguta sedarion marguardo minggu parjulu dung Epipanias. Jala topik ni mingguta ima disuruh makatidakon hatani Tuhan. Di bagasan bahasa Indonesia diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Napaduahon ruas namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 4 Januari 2025 nunga jumolo marujungolu ruas ni huriata ima inang rinminar Margareta boru hutagalung marumur nasida 40 sia taot 3 bulan maringanan di karet gusurat tulu gang musolah nomor 17 karet Setiabudi Jakarta Selatan Sianwik lapangan Batak. Jalanunga tu udean na di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 di TPU Joglo, Jakarta Barat. Tuhat tama na mga puli, jalan na marguguihon, sudi keluarga na ditinggalhon. Tuhon titing parbagason. Titing parjulung dohot paduahon. Na di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 maringanan di gereja HKBP Sudirman Jakarta pukul 8.30 naeng majalo pasu-pasu parbagasodo ima posma Andre Jeremia Pardidi ruas nihuria HKBP Resort Sudirman Jakarta anaknya mata Finer Mangatas Pardidi tubuh ninata Ellen MT Boru Siahaan nasida maringanan di Jalan Sakti Raya nomor 12 Kemanggisan, Jakarta Barat. Dohot Orwana, Santi Oktavia, Boru Pangaribuan, Ruas Nihuria HKBP Luban Hariara Situluama, Boru Niamata Situa Manutun Pangaribuan Nahinan, Tubuh Ninata Merliati Boru Simajutak Nahinan, nasida maringanan di Situluama, Kecamatan Laguboti, Sumatera Utara. Saya di pasu-pasu tuhatama nasida nanaeng mamuka para saripioning. Napaupaton, paborhaton dohot paujakon pandita fungsional. Naparjulu di hari Minggu 12 Januari 2025 di Patupado paujakon inang pendeta Desima Sihotang Endif di HKBP Petukangan. Utusan ni gereja nama dampingi tu HKBP Petukangan ima koro seksi lansia dohot koro seksi perempuan. Napaduahon di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 di Patupado paujakon pendeta Nurista Simajuntak STH songon pandita fungsional di HKBP Sudirman Jakarta dohot
paborhaton pendeta Desima Sihotang Endif. Napatuluhon di hari Minggu tanggal 10 Januari 2005 dung sidung jamita papungu peleado hita bahen talikasi manang patudu holongta di napaborhaton inang pendeta Desima Sihotang Endif tu HKBP Petukangan ditolu ibadah ima di parmingguan pukul 8.30, parmingguan KLA pukul 10 sada, dohot parmingguan Botari di pukul 5.30 Botari. Napalimahon paborhaton dohot paujakon Praeses Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 di Patupado paborhaton Praeses Distrik Walu DKI Jakarta, Amang Pendeta Bernard Manik MTH, Gabe Kepala Departemen Marturia HKBP periode 2024-2020, dohot paujakon Amang Pendeta Oluan Nainggolan STH, Gabe Praeses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, periode 2024-2020. Inganan di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Napaunopon bonataon manang ibadah syukuran tahun baru Wik Setiabudi. Wik Setiabudi HKBP Sudirman Jakarta. Naing patupahon bonataon manang ibadah syukuran tahun baru ima di hari Jumat 17 Januari 2025 pukul 5.30 Botari sahatuna sidung inganan di ruang Salomo. Napapituhon pilihan Natal dohot tahun baru keluarga pukul 00. Pinasahat ma turuas ni huriata nanaing pasahaton pilihan Natal dohot pilihan tahun baru keluarga pukul 00. Boy ma di pasahat marhite situawik naganup manang tu kantor sekretariat ni huriata. Titing sian Dewan Koinonia. Naparjulu seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu mamuka mamusai ibadah manang parmingguan di hari Minggu 10 Januari 2025 masuk pukul 8.30. Napaduahon seksi remaja HKBP mamuka mamusai ibadah manang parmingguan di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 maringanan di ruang Jeremia lantai 3 gedung Salomo. Pidang idoma tu sude na toras ni anak kota remaja manosoi nasida asa setotong parsidohot di ibadah manang parmingguan remaja. Tuhat tama nama masu-masu. Titing sian Dewan Marturia. Bonataon manang ibadah syukuran tahun baru punguan Kor El Sadai. Punguan Kor El Sadai HKBP Sudirman Jakarta. Naing patupahon bonataon manang ibadah syukuran ima di hari Senin tanggal 20 Januari 2025 pukul 10 sahatuna sidung. Inganan lapo Argani Holong Jati Asih Parjamita Pandita HKBP Sudirman Jakarta. Namangihut Hatta Mauliate. HKBP Sudirman Jakarta pasahaton Hatta Mauliate tu keluarga Insinyur G. Panjaitan Boru Hutauruk na paradehon senek di Minggu tanggal 12 Januari 2025 songon hamuliateon ni rohana sida di ulang tahun ni inang nyonya Panjaitan Boru Hutauruk pa 80 sadahon. Tuhat tama nama masu-masu. Napaduahon HKBP Sudirman Jakarta pasahaton Hatta Mauliate tu NN. Naung paradehon bunga altar di Minggu 12 Januari 2025 songon hamauliateon ni roha nasida. Anggiat ma tu hatta nama masu-masu. Namangihut ruas namar sahid. Aka ruas ni huriata na di bagasan persahiton nadong di rumah sakit suang songoni nang na adong di bagas nabi tajahama di buku titik tabi jala tatangyakon manasida asa tumibu marhahi pason songoni matiting na masa dohot na namangasa di huriata akatiting na asing na sokola ni jahon bui mata jaha songon na tersurat di buku titik tabi moliate ma tuhat tama nama masu-masu.
Tau dutima marende maita sian buku ene nomor 120 alu ayat sada dot namangihut kapasahat peleata pelean sada A dot sada B.
Dame ni di batana sumurung siya saluhut na roha. Iman na mangaramoti ati-ati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, horas madihamu sa luhut na. Mauliate ma tadok tu debata. Sadarion ari pasapuluduahon. Naung dipabongot debata hita. Tubo na tahun 2025. Buat tahe. Sehat doamu sudah. Puji Tuhan. Ido naum marga. Ala sehat dohita atau tu. Las nerohat tape sikop do. Ala ni di bagas las neroha. Jalo hamu mahata ni di bata. Oma nagabe jamita. Di minggu naparjolo dung Epipani sadarion. Imana tersurat di buku Ulang ni Apostol bidualu. Mamuka siya naik 14 1 ayat 25. Laus tajahama mar sikasorin. Ala targumajang do ayati buihita tajaha responsoria. Songonoma didok disi. Alaidung di begiak apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samaria kata ni debata disuruh nasida masih Petrus doho si Yohanes manopot nasida. Edang dope songgop tordii manang tuis nasida asal tardiri do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Alay dung di ida si Simon ak apostoli mga leotodi parbadia marhites yan na mga pehotangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida. Alay didok si Petrus madok ibana mago maho rap dohot perakmi. Ay diripuho tartuhor silehon-lehon di debata marahite-hite hepeng. Ipe pauba maroham siya kajahatom mi. Dungi pangido matutuhani ang giat tarsesa tahi-tahi ni roham. Alainin na si Simonima mga lusi, tanya ko kamu maaw tutuhani, asa unang songgop tuaw nanidok munay. Ido sahat ni turpuki. Hurian itu hata namar saur di bagasan Yesus. Parjolo mauliate di debata alanunga bongo tita tuminggu Epipani sadarion. Nunga tahalason Natal. Hatai gabe daging di bagasan Kristus ido Natal. Jala ima Epipani na tahalason sadarion. Hapataran di debata di bagasan Kristus. Pabua natutu si tutu. Ibana do Tuhan jala si palua. Na paduahon paboa naung roh tuhatai di bagasan Kristus jala sahur nuaing di tonga-tonga ni hitaon. Adong do tolu pajuon tuhuria. Soon pamatang ni Kristus naikon ulahonon na saliling huriai di portibion. Dia may amang do tamuinang ima na itagohari marturia. Dia lapatan ni ima bersaksi manang marpanidang iyon. Napaduahon didok koinonia. Dia malapatan ni ima bersekutu
marsaur songo kitaon nuaeng sada parsauran di bagasan Tuhani. Napatuluho di goar ima diakonia tardia ni dokni marhobas mangula marpabahenan tartudia tinujuna manatap ngulunya kanadangol akaina nama balu danak na tading dilapin dohot na sopo somarama somarina dohot lan akana asing tolu pajuwoni sama nilainya dangadong disiru pani tumibo maon tumibo on tidak tolu sadayihot naikon diulahon songon pamatang ni Kristus tibion jala laus borhat sianido tong laus hubungan na ano tu jami taon topik ni mingguta majuhon saunari disuruh makatidakon hatani debata masuk tu poin dia mainakin apakah ini di koinonia di marturia di diakonia disuruh makatidakon hatani debata masuk tu dia mai Elsada yang kuat marturia iya marpani dangion idongoluta nah huria nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tatinggal hom maju sang obas tubuh ma sada suku-sukun mungkin sedikit menggelitik di rohat tapi harus saya tanyakan dia mai hamu kadongan saya mau bertanya apakah kita yang berkumpul hari ini di tempat ini adalah bahagian dari orang-orang percaya? Akana porsia dohamu, baunang ragu hamu madok. Akana porsia dohamu manginang. Puji Tuhan, mau lihat ma bahagian ni akana porsia idohita tutu. Suku-sukun napaduahon moloon semakin kita diajak berpikir. Pertanyaan bagian yang kedua, apakah orang-orang beragama sudah pasti orang beriman? Bahwa menurut kamu, apakah orang-orang beragama sudah pasti orang beriman? Belum tentu. Idu benar dong didok. Kristenau HP hutodong dalan. Iya. Di masa nuang didok may ato lemak. Sadok adong identitas diba di KTP ni bainin na gabi Roma madokon tolema Kristen KTP doinin na tarsungok kalak nung makatidak ko kaporsyaon ito menuntut imana anak 17 tahun dope torido imana tu among ngado inong na ma aku kan udah dapat SIM maksudmu ina iya aku kan sudah dapat SIM, aku kan udah CD, berarti udah dewasa. Aku mau mangulin, nah habis 17 tahun. Iripui bana, tudoson simi ketika sudah ada kita bebas mengemudi. Itu kan surat izin mangulin di mana? Babatar songgo amatero inatay. Mularong dana di julut tasadarion, 17 tahun umur na, tordidok. Ma aku udah CD, manguli mawin na luasom mudo. Luasom mudo. Daong ko piyate alaniya ha. Mula parsi borong-borong madok manang parhubang nak kodein na. Itu kan? Nah, huria ni tuhata na hinaholongan na marsaor di bagasan Tuhan Yesus Kristus didok. Apakah orang beragama sudah pasti beriman? Belum tentu. Tetapi saya yakin kita yang berkumpul dalam hari ini di tempat ini adalah orang-orang beriman. Alani tolu pajuwoni sada ditaringoti di jami tahun dia mai ima bersaksi. Menjadi saksi tidak gampang loa manginang. Hido. Nama ulnaura do marpanidangi. Bahasa songoni ala memang gudang do konsekuensi siadupan
Ya contoh tadok maju ada kecelakaan di sandangi. Adang baranya umat jamai ba sa liling soro. Sa liling soro ise polisi. Buasa sutung butian non bekas tengah polisi yang seolah-olah gabi dituduh au terlibat di si. Nah, yang kedua dia benar-benar melihat dan mendengar. Adang bapa homok kudo muluha tidak kuno mabira gabi sugu. Rohana tua ubulus ma hupahom to lema korba petahoi bana alani na sututu buah baino ni daripada hatsit rohana tuau banyak hal itu. Nah, mangihut Muse bagaimana dengan menjadi saksi ya di hata di debata. Ini juga sesungguhnya ya ulaon naborat doi alai ikon ulahonoton. Mau lihat tema dung mangalaka si Petrus doh si Yohanes tuluat Samaria Pitor terbuka do rohana sida majalo barita nauliin. Pitor ukap do rohana sida majalo barita nauliin. Imana parjulo nanang tabereng. Sada siani tagan soro barita nauli tu luas Samaria. Namargoar Simon salah satu ya tokoh yang terkenal di luar Samaria. Buasa torok manadai bana. Molo nuaing tadok maju. Molo dihitat didok maun ibarat tukang sihir manang datu pangulpuk. Hiari bagi hamu kana tutu nami datu pangulpuk. Hiadu au dangido tarhatoto ngau di pasar horas siatar mamereng per tiga ubat. Butul-butul. Hido. Molo ya hamu mamereng apotek bersama di jalan Sutomo. Ido rabolo sosalau. Merdeka Sutomo. Nah, jadi adong desi paruluh-huluk. Laos majua lubat. Ido. Saya panok noti. Gudang tangis di main akaina. Buasa tangis akaina on. Ido didok. Ay mada. Ayang ko si minik mi. Songono do songono nuaing. Alay pos maroham. Nindarupa ni. Napadua homuse. Mada di do ibana. Hubo to do atarmaul do no ay ngulu-ngulu di ho. Napatulo do ibana mo se imada hubo to do sahi imi alay to lema. Tuhor ma omma ubaton. Omma alang. Malu man no sahi mo. Narokyan utang mo sae masudi utang mo inna. Amang uya mang inna rakuro pa ni. Alan na mga lang uba sae utang. Kati. Baru menurut tamu. Tarjalo rohamu doi. Hedo. Saya hupanok no tibuti. Sugad matahe paruluhuluk laos doho ma rohana songon. Nah, hurian itu hatta na hinaholongan di zaman ya ketika Injil tersiar di Samaria. Simon sudah orang terkenal di sana. Ala niaha, ala tukang sihir ibana. Edo. Marang tadok majo contoh na jonok datu pangulpuk. Ade. Songon na pasar horas nakin. Ade. Buwi puang terlena kaina. Itu hori ubaton habis sobinoto saja di jenis obat malum 10 sahit. Ay, ubat dia ya te. Nah. Doh alaninin na malum say utang. Aku ya mangin narohaku. Alay matahe. Nah. Masuk mahita mo sa 7 tahun. Toropdo na gabi majalo barita nauli pangisini luat Samaria. Tapi ada satu kejanggalan di sana. Tentang pribadi daripada Simon. Uju di bereng ibana. Johannes dohot dongana. Mangapehot tangan lau pamalupon persahiton. Tuakan namarsahi di si. Pitor naing ibana di rohana madok au pe kubui patupaku songoni. Pitor di bayi mana tawaran. Marhitiaha manginang hepeng. Edo. Ua leom matuau asabui hupatupa songoni.
Huleo pe sikak ni marhite hepengon. Hamu amanginang na hinaholongan tidak logika sebab karunia dari Tuhan itu adalah pemberian Tuhan sendiri. Di dalam teks ini dikatakan bahwa roh Tuhan hadir pada diri setiap hambanya, pada diri orang percaya, bukan karena kuasa atau pribadi dari hamba Tuhan atau pribadi orang percaya. Itu sungguh-sungguh karena memang roh Tuhan sendiri yang datang kepada pribadi manusia. Jadi mulongi beri kamu tordi jolma dangi perlu do diuji. Tordi sedia do naingi. Apakah itu tordi nahudar? Manang tordi sed dulu ahadi do tahe dihitan. Sed dulu tolong, dulu martibang, dulu imun, dulu manang na dulu dia pi ate. Nah, jadi madidok ibana Leo matuau ahadi dok si Johannes do si Petrus. Marjea mahoin na molo pola dok kucul matuiba marjea maho ada kui ai nahan waing hasala aku. Jadi tudus di molo didok hata tarduru ai sohuboto namar gelengon ai tung tarduru dua namar gelengonin na. Molo pola idok tarduru namar geleng berarti na burju-burju do dana manang nabu bangun. Buado menurut tamu nabu bangun ate. Ya tu siamuru nabu bangun. Saya daw mageleng bu bangun. Jojang. Molo idok jojang dang tarpitsang. Molo dang tarpitsang geleng kan. Beise ma namangae. Idot tong. Alanido baina hiado marcarita sa dadongan. Roma dongan nana tua-tua manukun tu dongan nana tua-tua. Ay nga piga puang pahopum. Idok 30 pitu ba puang dohar neho. Jay piga mada dana ditubo ko. Tole manian adong ko niya 10 tulu ina. Siya nalus nai buhay menurut tamu. Tole manian adong donian anggo pinoparne suku nakin tabudo pe. Ala memang mula kada tua-tua tua kapahopuna bana tabuan na marpahopu. Hati. Ala harapan na tole ma bubangon na kamungmu sa unang madohot to pahopuku bubangon sa kanamungmu. Iro tangyang mo kan? Na tabudo marpahopu tabu. Hati. Haruaw apala pahopuku kota da ngadong dope. Alai ngadong pahopuku. Ala 10 saya hami napiga dong marpahopu. Holan dirok pungin na tu agay naraku. Itu. Tabunay ante. Nah baik tuhita saluhut na pungudison akka na hinaholongan. Si lehon-lehon di debata marhite todi porbadia. Na saur turohan ni colma tuaka na posona itu bukan karena kekuatan manusia itu sendiri. Tetapi sungguh-sungguh adalah pemberian Tuhan. Halani songonon. Tanpa kita sadari juk dohita sipata manulak tordini Tuhani roh tuhita be. Ido sarong edeta madok nomor 3 don waingate. Suara ni tordini tuhatai juk di laosi ditulak koi. HP bolo talaosi jeado. Ido banda diurut dadokan saitada jeamu pau baroham dapotot tuhamu si sesa dosam. Nah, tanpa kita sadari jujut tatulak todi ni tuhatai. Alai ada catatan na yang idaw tadi si dangboy ala ni ringgi si tiyo suara. Dangi hadir tuhatai manang ala ni ringgi si tiyo suara karunia-karuniai gabe bahagian milikta tung songgop todi ala taukap rohata lau macakoni. Nah baik, namangihut ido sadidok dia 22 ipe pau bamaroham. Pau bamaroham dinda. Jala anggia tersesa tahitahini roham. Urian itu hatta nahina holongan namar sahur di bagasan Tuhan Yesus.
masuk mahita museum tu topik naing disuruh maka tidakon hatani debata tutu adong dua kapartohonan songo kami songo nakadong aku na di siamu kabirang di coloon. Tetapi dalam konteks ini untuk mewartakan kabar baik itu tugas semua orang percaya. Sutung di doko kamu tole mak lahu mar sekolah minggu. Nah di boto homa nang di boto hata di debata sa guru di homa ini narupani. Hante ingat tugas tanggung jawab dari orang tua juga. Hante dak kolam mga leong mga do para bito do bapak sekolah tugas muna kainang kamang. Hante hidup baina dia pehun tua kaama tugas hamalimon. Jadi sebagai imam di keluarga ikut dengan muda dong akuama. Imam di tengah-tengah keluarga adalah amat tanisi mana solo marminggu hamuna berturu jo makainang. Molo na solo marminggu di 2024, molo pola dodang olo dope marminggu di 2025 on tolema ambil hamuma dan itu sahala hamalimoni. Molo so maila matai. Unang maila hamu pabuaon amat tanisi mana solo marminggu. Hati, semoga bertobat. Tuhanlah yang membuka pintu hatinya supaya datang bersekutu dengan Tuhan. Sebab firman Tuhan hari mengajarkan bahwa kita harus bersekutu. Hati, berkoinonia. Hati, bersekutu. Kita bangun sekutu, kutunya kita buang. Hati, adok kita nahutuon. Molo adok saya mago main. Ala saya songosima doi molo nempel di kepala. Mari kita bangun persekutuan kita, sekutunya buang, tetapi tinggal sekutunya. Maka kita kuat. Amin. Baik duda. Hidup baina bulonga mama na garut-garut, ay nahutud do hore natte siya bunyonin na do. Molo ama garut-garut inna buti, nanti. Isi nahutuon, ala somalla. Ate, bayi duda, molo ina hutuon hal biasa, molo ama hutuon, buah menurut tamu, luar biasa, ate, tong masih surangin natai, ay nabu haru natai dia isi gati natanya sudah kutunya matain kan, nah, baik kembali masuk kita bangun persekutuan, ate, berkoinonia, nah sebagai pancaran hataridani, naung tahati dakon. Roh debata di bagasan Kristus. Napar pudi. Pabuan ng tahatidak ko tabangun persekutuan. Rak mangula mahita. Ngedo. Rak mangula mahita. Rak manata mahita tujolo. Unang betu pudi. Molo tu pudi mula hula goi. Ngedo. Saya mula-mula tu pudi. Saya mula-mula tu pudi. Alai pandangan ikon. Tujulo, ido, tading mana tading tapareak ma, tujulo, ido, buasa, ala ido pajuon songon pamatang ni Kristus, songon huria, nung ngamar panidangi hita, nung ngamar parsauran, rak mahita marpabainan, baiduda, unang songon kondektur na di jalan Parapati, ade. Beta, parapat, lagu boti, porsea. Balige, tarutungin na. Edo, posroha. Nakohiba. Ay, tu dito pelayan ningon. Tokido, adong nakinisasada ina. Niuluwa joy. Tokido, adong nakisada sanin na. Bang habis dua jom, ngaturas sa hati ba tu, lagu boti. Edo, dungi, merdala mga mobilo, kape nga turo ni bana. Turun ni bana ay di dia do si maupin na roha. Ate. Beta tu lagu buti na hape bana rang dohot. Tu lagu buti. Jai ko terlibat do hita sa luhut na ido nang dohonon. Ate. Iko terlibat do hita ambil bagian sa luhut na. Jala bersyukur mahita moloboy do pehita di los tuhata marpabainan. Baiduda. Kecek baluang do molo didok ikon odo alai dangulo marpabainan ido hadiriota pabuan naung tahatidakon di minggu Epipanion nung ngarode bata di bagasan Kristus
Maka dari itu firman Tuhan hari ini mengingatkan kita semua, terlebih saya juga. Sutung buti dak kolat Tuhamu jami taon. Au penuaing sutung nong menipis doha porsiauku. Nangi alai semer jami tayau. Au penuang atek na songgo pabainaku. Habe semer jami tayau. Jadi ini salah satu bagian renungan juga bagi setiap orang yang mewartakan kabar baik ini dan juga bagi pendengar. Maka dari itu amang dan inang ala bagian niak kena persyaido hita tadokma marturia oke. Koinonia oke. Berdiakonia oke. Tolui adongdo di Huriata di HKBP. Jaladi HKBP Sudirman juga itu ada. Maka apapun program dari 3 dewan itu kita dukunglah sebagai penampakan bahwa gereja HKBP Sudirman adalah tubuh Kristus, bahwa Allah di dalam diri Yesus terpancar di dalam persekutuan HKBP Sudirman Jakarta. Tuhan mau lihat di wali Tuhan wasohami dipakulingi hatam di bagasan tikion naung patar hadiriomu di bagasan Kristus. Paingotok kami ale Jehovah asa tutu si tutu dakkolak kutangi hok kami alaihu hangudu hok kami imahatam naung patar debata di bagasan hadirion ni Yesus jala parsaoran nya kana porsiai ido pamatang ni Kristus. Huriam HKBP Sudirman Jakarta bahagian nih pamatangmu. Jala di pamatang nih Huriam ragam akka organ-organ. Nani rahut nih sada di bagasan bagian nih pamatang. Tusitulu pajouon ikon marpanidangi ikon marparsaoran jala ikon melayani marpabahenan. Ale Jehovah Tuhan nami, baik mahuriam, baik kami peralado, nang sudir wasmu, gabe sitidangi, marhite ngulu nami be, marhite pabainan nami be, nang marhite hata nami, asasiani, tadaon ni halak, identitas jati diri nami, songon akan aporsia di Yesus Kristus. Ima dalan nami ali Tuhan laho papatarhon hadirion ni Yesus di dia kami mula-ulaon di dia kami maringanan dang naikon para jamita merdaladalan atau gabi pelayan mimbar alai marhite parbuning ulu nami tuduson na marjamita dohami ayaka na porsiai dohami di Tuhan Yesus Kristus. Ali Tuhan, nunga bongot kami tuari 12 Januari 2025. Hodo na pabongot to kami Tuhan tu taonon. Alani homa na mangiring-iring pardalanan nami sahatro di ujung ni taonon sugot. Sesadusa nami ali Jehovah hasatalupa mi majalo pasum-pasum mulumulak penorruasmu. Pataru luhut nasida Tuhan marahahi pason sahatu bagas nabi di bagasan Yesus martangia kami amin. Mauliate di tonga-tongata dihamu amang dohot tamu inang adorang sosahat tita tu ede pelian hupangido nakin adong sila pau herahurang gok jamidaki di rohaku molo sotai dehon 510 ayat sada. Tolong dulu inangnya, tolong ditampilkan. Dungipian non asamar peliak kita. 510 ayat sada. Jolotai dehoma baru pian non marpeliak kita. Silakan inang. Sinon
tema tau dutima marede hut pasahat pilihan mari TED nomor 74 marede hita.
Tatangyakon ma piliata. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni sa luhut. Silehon-lehon na dingkad doot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masyan na nilyomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasupaso may jararamoti. Asa ho parahasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu. Dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silyomi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amaniak kahatiuron, haroroan niak kadinggan basa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho, ala di papatar hodo, holong dohot asini roham, marahite siap pangalehommu di anakmu, Tuhan nami Yesus Kristus, gabi jolma humoko pami. Huidahami siani gudang ni holong ni roham, dang na hasuhata bidang na doh gajang na. Dang natar dudu bagas na, jaladang natar dungdung tibona. Ope pujion nami maho, ala di pabicar ho barita nauli tuhami. Asa mangudu hami di bagasan asin ni roham. Saya si maroham, sordangi mahami. Leo matodi porbadia, patiur rohanami. Asa torang huida hami, habal gaumu, dohot panodang nasiya koi. Say leo matuhami, anakmu bain upa ni halo jaon na ala na tinaon na hangaluton humoko pami. Asa matsohot tami mangulahod dosa. Asa burju jala daulat tami marroha. Pabuah mauliate ni rohanami. Say sungguli mahuriam. Asa ulo mga leor rohana dohot arta nabi. Bay silua tu anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Papatar mabarita na uli tu halak si pilibegu, dohot parugamo na asing, asa marongoman na sida Roma dapot tol panodang nong bitsari. Sa iliw kiras ni roha tu akapar barita na uli, asa hatop rarat barita na uli tu ganup huta luat na ditanoon. Sa ilehon habis taras yako tu akka panggonggomi, dohot tu akka raja, tuakta suruan na pinabakit na asa dohot na sida patiurhod dalan ni barita na ulii. Say pauduk ma rohana sida asarap kami manguloy pareta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di banua tungaw songon na di banua gijang. Leo matuhami sa dariuk kang ulua siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sale
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sordako Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur hom madamena tutodim. Oh